Halo bro, kali ini kita akan datang ke acara Casbar, casting bareng di Bratasena. Di sana ntar kita ketemu angler selampung. Oke, di sini ada rombongan. Ini Mas Aan goblok. Yang gondrong itu Kang Asep, Mas Agi. Nah, teman kita udah datang lagi. Tuh Mas Able, Mas Able, cah pala. Teman kita ini satunya Pance, Mas Heri Santoso. Oke, lanjut kita berjalan. Coy, jalannya rusak parah. Pantat bisa kram bro. Halo, perjalanan kita pending dulu ya. Di sini hujan bro, ya. Sementara kita neduh dulu, nunggu kawan-kawan di belakang masih yang ketinggalan. Oke, mantap. Oke bro, kita nyebrang dulu. Mantap. Sampai lokasi ya. Tuh kawan-kawan semua tuh. Ini jangan lupa si goblok. Rame kan? Aku loh.